Tamaning telu kacepang. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa sinareng sami. Sané mangkin uningayang titiang ring kenjekan Rahina Soma, wuku 3 punika uningayang titiang. Rikala rahina Soma punika titiang sida ngingkuh ngarya daging-daging carita sané utama kanggon kagendingan. Rikala punika kenjekan sasihé sasih kadasa daweg punika. Manut ri sajeroning wewilangan rikala punika, tanggal 10 Pangalon, duh punika ngeninin pinanggal sané kaping tiga. Raris rikala punika sida ngarya daging-daging carita sané utama kaanggén kagendingan. Nah. Rikala manah sedih duh punika, sida anggén titiang nglipurang murnayang parimanahé rikala sedih. Sedihé punika mangda sida ical kapurnaan antuk kagendingan.